Aluu, tikilluarit, uani videomi una soorlu siunnersuilaarniarluni soorlu albumimik saqqummersitigaanni qanoq iliortoqarsinnaanersoq, taava suut pisariaqarnersut soorlu. Attavigineqallattaartarama soorlu albumimik aammalu arlaannik saqqummersitserusulluta qanoq ikiorsinnaanerikka soorlu. Imaattarpunga uanga soorlu. Qanoq aallartissunga. Soorlu attavigineqaruma aperisarpakka soorlu arlaannik immiussisarsimanersut, immiussaasumik uploadertarsimanersut soorlu SoundCloudimiinnersut, YouTubemi, Facebookimiluunniit. Arlaannik tusaaneqarsinnaanersut soorlu aperisarpakka. Taava tusaagukkit soorlu maluginiartarpakka soorlu rappillaqqinnersut, taktiginnersut, flowiginnersut, uku taallartai oqariartuuteqarnersut soorlu diss trackiugaangama uanga soqutigivallaarnagu soorlu. Maama amerlasoorpassuit soorlu. Inuppassuit imminnut akeqartuut tusaanissaat qiigarrattarpaajugaluartumik uanga. Soorlu rappertartut allat akeqartoraat soorlu tusaassallugit eqqigian. Uanga sussaakka soorlu taakku akeqartut uanga. Ajoraluartumik tassa taamaappunga, imaassinnaavoq producerpassuit taamaattut. Taamaammat pingaaruteqarpoq immiussisarniaraanni saqqummerniaraanni soorlu oqariartuuteqartariaqartut soorlu ajunngitsoqartariaqartoq. Soorlu assersuutigisinnaavara soorlu Prosikki ila saqqummermata ingerlaannaq tusaamasut populærinngorput pissutigalugu angajoqqaat pillugit imigassat ikioruannartut pillugu soorlu oqariartuuteqaramik diss trackeqaraluartut, akeqartuunneqartaqaraluartut, kisianni ingerlalluarlutik soorlu populærinngorlutik. Taama assersuutigisinnaavara Juusoq Tarrak aamma Tupilak saqqummermat ila albumila saqqummermat ingerlaannaq ilaqaripiloorpoq. Pissutigalugu oqariartuuteqarami. Qallunaat kalaallit pillugit soorlu taamannak. Soorlu tamakkuukunnik ila oqariartuuteqarlutit saqqummerit ingerlallualersinnaavutit diss trackiinnarnik piniaruit. Asuki. Soorlu, soorunami ila diss trackiinnarnik immiussisoqarneq ajorpoq kisianni. Eqqarsaatigineqartariaqarami soorlu uku taallat oqariartuuteqarnissaat. Taava suna taama soorlu nipigissaaneq aamma ilinniaruk, taava rapperneq ilinniarluaruk, taava nipigissaaneq ilinniaruk. Uanga YouTube atorlugu ilinniarsuartarpunga aamma internetsimi qanoq Google-imi ujaasiarpunga soorlu webinarinik soorlu lydteknikeriarluni producererluunniit soorlu videoliortarami soorlu qanoq ittut nipigissaasernersoq soorlu ilaasortanngoruma, imatut annertusiguma akiliiguma taava videolia isiginnaarsinnaallugu taava videoliortarluni taanna producer lydteknikeriarluni qanoq ittut suullu atortut atussanerlugu soorlu tamakkua. Tamakkuninnga uanga ujaasiartupilussuuvunga aamma webinarini aamma soorlu online kursusimi taasarpaat soorlu tamakku taamaattut soorlu qanoq ittut nipigissaasernersut. Taava YouTube ulikkaarpoq, YouTube akeqanngilaq isiginnaassallugu. YouTube-imi ulikkaarpoq qanoq ittut nipigissaasoqarsinnaanersoq soorlu atortut suut atorneqarsinnaanersut. Taava maluginiartakkama ilaa soorlu saqqummerunik SoundCloud-imi tusarnaaruma soorlu, maluginiartarpara soorlu rappillaqinnersoq, takteqarnersoq soorlu taama. Taallartaa oqariartuuteqarnersut. Taava ilai maluginiartarpakka aamma ukua soorlu sumi immiussarpalunnersoq ilaasa soorlu ineeqqami immiussarpaluttarpoq soorlu rumklang tusaaneqarsinnaalluni soorlu iigaq skumgummeqarpalunngitsoq soorlu tamakkua maluginiartarput. Uu, immiussisaleqqaaratta Pilutarlu Uulilu Inunnguarlu kitaamiugallaratta. Taava ilikkarnikuullugu ila rumklang ila akornutaasoq soorlu qanoq iliorsinnaavunga. Taava ima eqqarsarnikuugama, ataasiittariaqarama siniffeqarnikuugama taanna nappariarlugu. Soorlu aanigaq, aanigaq, ja, aana taateqeqqoq. Taava siniffik uunga nappariarlugu taava qipiit uunga, qipiit uunga iikkanut nivinngarlugit, qipiit marluk nivinngarlugit. Taava aana iigaq, taava uani siniffik uaniippoq napparnikoq. Taava uani qeqqani soorlu immiussilluni. Taava rumklangeqanngilaq iluaqutaaruloorluni illarnaraluarpoq kisianni iluaqutaaruloorpoq. Taamanikkut taamaaseqqaaratta. Massakkut eqqaagaangat soorlu ilaannikkut imminut illaatigaluarpunga taava Facebookimi takunikuuara soorlu mimiliarineqarnikoq hjemmestudiomi taamatoqqinnaaq siniffiup nappariarlugu assilineqarsimavoq. Taava tassa ilaa soorlu tamakku ilinniakkit taava ilaa naqqarpiaaninngaanniit aallartigit soorlu akeqanngitsumik SoundCloudimi ilaa saqqummerit soorlu immiussatit inunnut tusaatikkit fanbasemik pilersitsigit soorlu SoundCloudimi uploaderisaqattaaruit malinnaasunnik tusarnaartartuutinnik katersissaatit taava fanitit amerliartussapput, malinnaasut amerliartussapput. Taava Facebook-sideliorit soorlu tusaamasakka ippassuit nipilersortartut Facebook-sideqarput tassani assinik ikkussuisarput, videoliortarput soorlu una aamma Facebookimi malinnaasunnik sukkanerusumik malinnaasunnik katersiniaruit imaasiorsinnaavat soorlu immiussiguit videoliorlutit soorlu imaluunniit assiliisarlutit soorlu assileriarlutit soorlu oqaluttuarlutit uani immiussivugut una piariilerpoq imaluunniit videoliorlutit soorlu una immiussara oqariartuutaa imaappoq taallartaa imaappoq soorlu kikkut suleqatigivakkit soorlu taamannak taava taamaasioqattaaruit malinnaasutit amerlatsikkiartussapput Facebook-sidenni. Taava soorlu amerlatsippat malinnaasutit taava piareersuutit albumimmik aningaasarsiulialu saqqummernissaannut. Taava soorlu producerinilluunniit pladeselskabinilluunniit attavigisariinnaavatit soorlu saqqummersitserusuppunga aajuna malinnaasukka soorlu taamannak. Ilaa taamaaliornak soorlu immiussisaqattaarsimallutik taava saqqummiinnagit taava pladeselskabit attavigukkit soorlu immaqa taamatut aperisassavat immiussisarpit, immiussatit isummat tusaaneqarsinnaapput soorlu malinnaasoqarpit. Soorlu imaassinnaavoq taamatut aperisut. Taamaammat pingaaruteqarpoq ilaa fanbasennik pilersitseqqaarit naqqarpiaaninngaanniit aallartigit taava malinnaasutit amerlatsippata tassa piareersuutit saqqummernissaannut. Soorlu immaqa malinnaasutit 2000-inngorpataluunniit soorlu Facebook-side synes godt om-erneqarsimasoq 2000-inik tassa piareersinnaavutit albumiliornissanni soorlu aningaasarsiutigaluguluunniit. Taamaasioruit soorlu albumilioruit soorlu pladeselskabimut producerimulluunniit ajornannginnerussaaq ilaa nittarsaannissaanut soorlu nalunnginneqareerlutit ilisimaneqareerlutit soorlu taamannak. Immanuel Hansen Frederiksen eqqaanikuuaa raatiukkoormat, saqqummertaleqqaarmat SoundCloudimi uploaderisarpoq. Ukioq qassit taamatut ingerlalluni taava unittoorluni naggataatigut soorlu taamatut misigaluni unittoorluni. Soorlu una immiussisarneq saqqummersitsisarneq soorlu aningaasarsiutigerusukkaluarlugu pikkoriffini aningaasarsiutigerusullugu taava ingerlariaqqikkusulluni taava kisianni SoundCloudimi unittoorluni. Taava kisianni attavigaminga taava SoundCloudimi uploadertagaa uanga tusaavakka taava torragivakka ilaa iluaqutigersuarpaa Immanuel immaqa sianiinngitsoorpaaluunniit ilaa iluaqutigeruloormat. Taamaammat ilaa naqqarpiaaninnga aallartigit taamaasillutit fanbasen soorlu malinnaasunut amerlit katersigit taava saqqummeruit ilaa suna tamarmi ajornannginnerussaaq nittarsaannissaanut. Soorlu aamma saqqummeruit soorunami pladeselskab ilaa nipilersornerup silarsuaami businessiuvoq taamatut oqartariaqarpunga. Una pladeselskab aningaasarsiortariaqarpoq soorlu lydtekniker akilertariaqaramiuk musikvideoqassappat soorlu tamakkua sorpassuit ilaa suna tamarmi ullutsinni akeqarami nipigissartitsineq soorlu suaarpassuillu ilaa soorunami tamakku akereertariaqaramik. Soorlu pladeselskab ilaa imaarrakkami soorlu uani managereqarput ilaa saqqummersitsuuna album saqqummerpat soorlu 10 procentialuunniit 20 procentialuunniit soorlu imaattoq pissavaa soorlu managerip pissavaa soorlu taamatut isumaqatigeeqqattaramik pladeselskabit. managerit soorlu tamakku assistentikujussut ikiortit soorlu. Suna tamarmi akeqarami taamaammat ilaasa kinaasut naluneqarlutik ilisimaneqarneq saqqummeritaaraluaruk ilaa. Imaassinnaavoq pladeselskab ajutoortoq. Nalunaqaaq kisianni apeqqutaavoq ilaa pladeselskab qanoq nittarsaattariaaseqarnersoq imaassinnaavoq kakkaffigerulooraa ima. Asuki nalunarpoq. Kisianni pladeselskabimik ajornannginnerussaaq soorlu nalunnginneqareerlutit ima oqaatigereerpara. Kisianni oqaatigeqqippara tassa pingaaruteqarpoq fanbasenit katersereernissaq malinnaasutit amerlatsereernissaq. Soorlu. Taanna siunnersuutiginiarnerlugu neriuppunga una video paasinartoq arlaannik videolu eqqikkumaarpunga. Asuki arlaat sunaluunniit pillugu imatut eqqarsarama una Facebook-sidera Big Monster Records arlaannik videonik imaattoq immersorniarlugu soorlu massakkut siunnersuuvunga una pillugu taama arlaannik videolu eqqussunga ilaa qanoq nipigissaasernerlunga soorlu taama soorlu arlaannik vloggiliorlungaluunniit tassa Facebook-siderani ilaa, qanoq videoniuna soorlu imaqanngippallaalerimmat uploaderpallaaleriarama tassa taamatut eqqarsarama. Tassa neriuppunga una video nuannersoq, neriuppunga iluaqutaassasoq. Qujanaq isiginnaaravit. Bye.